Pardon. Arrivi la garage, tu di ripeto la garage del mondo di sono
Le vol aujourd'hui sera de 2h50. À Kiev, le temps est couvert, neigeux, la température actuelle 0 degré. Nous chargeons les derniers bagages, devrions être prêts d'ici quelques minutes. Je vous remercie pour votre patience et vous souhaite néanmoins un excellent vol. Merci de votre attention. Ladies and gentlemen, good morning. My name is Stefan Laura, captain of this flight, Kiev. With the first officer, Miss Marie Servan, with the purser, Mr. Alex Stevenson. And with all my crew, I am very pleased to welcome you aboard Service Suite 19. Our flight time today is 2 hours and 15 minutes. At Kiev, weather is cloudy, snowy, Monton Porsche, 0 degrees Celsius. While looking for us back, we should be with you within 2 minutes. I thank you for being patient. Nevertheless, I wish you a pleasant flight. Thank you for your attention. Armement des toboggans, vérification de la porte opposée. Monsieur, pour la sécurité de ce vol, nous vous rappelons les règles à respecter. Veuillez retirer vos écouteurs. Merci de respecter l'ensemble des consignes écrites et lumineuses ainsi que les instructions de l'équipage. Réglez vos appareils électroniques en mode avion ou éteignez-les. Durant le roulage, le décollage et l'atterrissage, vos ordinateurs et objets volumineux doivent être rangés dans les coffres ou sous le siège devant vous. Veuillez redresser le dossier de votre fauteuil, ranger votre tablette et ouvrir tous les cachupots. Les membres d'équipage portant un insigne rouge sont chargés de votre sécurité. Les démonstrations de sécurité vont commencer. Merci pour votre attention. Ladies and gentlemen, for your safety on this flight, we will now remind you of the rules to be followed. Please remove your headset. Please follow all of the written instruction and illuminated sign as well as any instruction from the crew. Please set your electronic devices to flight mode or switch them off. During taxiing, takeoff and landing, laptop and larger items must be stored in the overhead compartment or under the seat in front of you. Put your seat back in the upright position, stow away your table and open all the window blinds. Members of the cabin crew wearing a red badge are in charge of your safety. The safety demonstration are about to start. Please pay attention. En cas d'évacuation, des panneaux lumineux vous permettent de localiser les issues de secours. Repérez le panneau le plus proche de votre siège qui peut se trouver derrière vous. Les issues de secours sont situées de chaque côté de la cabine, à l'avant, au centre et à l'arrière. Pour évacuer l'avion, suivez le marquage lumineux et les instructions de l'équipage et laissez tous vos bagages. In the event of evacuation, illuminated sign will help you locate the emergency exit. Please locate the sign nearest to your seat. It may be behind you. Emergency exits are located on each side of the cabin, at the front, in the center, and at the back. To evacuate the aircraft, follow the illuminated markers and instructions from the cabin crew, and leave all your baggage. Les ceintures s'attachent et se détachent de cette façon. Your seatbelt is fastened and released like this. En cas de dépressurisation, un masque à oxygène tombera automatiquement à votre portée. Tirez sur le masque pour libérer l'oxygène. If there is a decrease in cabin pressure, your oxygen mask will automatically drop down in front of you. Pull the mask to start the flow of oxygen. Puis appliquez le masque sur votre visage. Place the mask over your nose and mouth. Et une fois votre masque ajusté, vous sera possible d'aider d'autres personnes. Make sure your own mask is well adjusted before helping others.
Enfin, nous vous demandons de lire la notice de sécurité placée devant vous. Reread the safety code in front of you.
gentlemen, we will be landing shortly. Please fasten and adjust your seatbelt. Your seatbelt must be in the upright position. Stow away your table and open all the window blinds. We recommend that you read the safety card in front of you and remember, in the event of evacuation, you must leave all your luggage behind.